Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, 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 ada yang berwarna-warni. Wih, keren-keren sekali ya. Mari kita lihat lebih dekat. Wah, ada warna pink. Wih, warna biru. Wow, warna kuning. Warna hijau. Wow, ada warna oranye. Wadidaw. Mari kita lihat teman-teman. Wih, mainan kotor berlumpur. Wah, berlumpur warna-warni. Widih, widih. Gokil sih. Nah, kita kumpulkan ya. Nah, sudah ada keranjangnya di sini teman-teman. Wih, sangat kotor berlumpur. Wow, mainan hewan ya. Wah, so cool. Widih, hewan apa ini? Wow, besar sekali teman-teman. Ada mainan pistol. Wih, wow. Wadidaw. Wih, mainan pistol lagi ya. Kita kumpulkan semuanya. Setelah itu mari kita bersihkan. Warna pink. Ada warna biru. Wih, warna hijau. Dan terakhir berwarna oranye. Nah, lihat teman-teman, mainan hewan kotor berlumpurnya sudah kita kumpulkan semuanya. Ayo sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, sudah ada air bersihnya ya. Nah, mainan hewan berlumpur warna-warni. Wih, berlumpur warna pink. Wadidaw, ada seekor T-Rex. Wah, mantap. Nah, berlumpur warna pink lagi teman-teman. Widih, yang ini seekor si lucu panda. Wih, gokil sih. Nah, warna kuning. Wow, ada seekor kuda. Mantul-mantul. Nah, berlumpur warna oranye. Wih, keluarlah ikan hiu. Wah, menyeramkan sekali teman-teman. Nah, mainan pistol. Wih, yang ini pistol cowboy. Prisoner, one more time, I'll put those shackles on you. You men get back here! Wih, mantul. Wih, hewan apa ini? Widih, ada si raja hutan. Wah, yang ini harimau teman-teman. Mantap ya. Nah, wah, berlumpur kuning. Wih, si raja rimba. Ya, ini singa. Wadidaw. Nah, kita bersihkan yang lumpur biru teman-teman. Wih, ada sapi. Mantul-mantul. Wow, berlumpur hijau. Wadidaw, ada pistol cowboy. Wih, nah, berlumpur oranye teman-teman.
Wadidaw, yang ini seekor bebek. Wih, hihi. Nah, belumpur warna biru teman-teman. Wow, sudah bersih. Yang ini palunya si Thor. Brave warrior, Wadidaw. Nah, belumpur warna hijau ya. Wih, ada seekor ayam jantan. Wah, keren. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Widih, seekor katak. Wah, lucu sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Belumpur warna oranye. Widih, widih, seekor bebek angsa. Wow, lucu sekali. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Belumpur warna biru. Wih, keluarlah seekor beruang. Wadidaw. Nah, ini dia yang terakhir teman-teman. Belumpur warna kuning. Wihihi, ada seekor jerapah. Wah, si leher panjang teman-teman. Nah, lihat teman-teman, mainan hewannya sudah kita bersihkan semua ya. Untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa di like, comment, subscribe. Sampai jumpa. Dadah.